Brezhoneg, yezh ofisiel! Brezhoneg, brezhoneg, yezh ofisiel! Pasaba xa das oito o despertador A cabeza dá voltas e onde estou Por moito que me esforce non podo lembrar Só sei que nesta casa non podo ficar Recollo as miñas cousas que xuntas non dan Aze emaomp e Matignon, ur barrez penaos reter aochou an Arvor. Hag ar wech kentañ da ar wech kentañ oa da redadeg tremen dre ar gumun ha dre ar c'horn-bro-mañ. Gwir eo oan tremenet dre Plankoed ar wech diwezhañ, ar wech kentañ dezho dont da Vatignon. Ur vro zo tomm ouzh ma c'halon peogwir on bet ganet e-kichen Dinan, eno emañ ma familh o chom hag ma bugaleaj 'm eus tremenet amañ neuze din-me un dra fromus redek evit ar brezhoneg amañ e Matignon. Ha pelec'h emaout o chom? Bremañ emaon o chom e Naoned. Kelenner on war brezhoneg e Naoned gant an dud deuet gant ar gevredigezh Kentelioù an Noz. Setu, ya. Ha graet 'peus an hent a-ratozh evit mont da c'haloupat amañ? Ya, ya, ar wech diwezhañ 'm boa bet c'hoant da vont da c'haloupat koste Plankoed just a-walc'h, met e-kreiz an noz 'oa 'm boa ket gallet ober ar mont e done. Hag aze 'oa just a-walc'h diouzh an endero pezh 'oa kalz aesoc'h din, ur sul, hag aesoc'h 'oa din mont da redek, met da'm soñj e oa gwelloc'h ivez evit lakaat ar brezhoneg war wel, tremen e-kreiz an devezh e-giz-se evit ma vefe gwelet gant an dud hag just a-walc'h e oa kalzik a dud memes tra o redek ar strollad gouren hag all ha gwir eo penaos n'eus kentel kentel vrezhoneg ebet diouzh an noz, n'eus skol vrezhoneg ebet koste Matignon, met koulskoude ez eus bet tud diskouez a ra ez eus peadra da gaout fichañs en amzer da zont. Michañs 'vo savet ur raktres deiz pe zeiz ur skol vrezhoneg pe kentelioù diouzh an noz hag laouen 'vefen o kemer perzh er raktres-se evel-just. As once no reloxo comezo a esperar O enlace deste día está a chegar Treino va do outro lado coas que analizar Quais son os novos pasos que teño que dar O tempo xa non para, vamos a actuar Procuro un novo sitio para xantar Sabendo que de tarde hai que traballar Pra unha nova batalla gañar Sacrificio e suor desta terra o mellor combatente Odio, medo, opresor do teu pobo calor combatente Dignidade e valor non a luita sen dor combatente Reggae e brezhoneg ya, kentoc'h enfin e brezhoneg ya, kentoc'h reggae enfin un tamm a bep seurt c'est la pezh blij deomp pezh blij deomp c'hoari. Hag aze oc'h deuet dinan da out seniñ un tammig Ya, ouzh sikour ar redadeg peogwir 'oa ket ur strollad ba oa ket kalz strolladoù evit c'hoari hag mamm unan deus ar re c'hoari ganeomp a zo oc'h war-dro amañ an traoù ba Dinan. Mais n'eus kinniget deomp dont d'ar c'hoari mais oa ket bateri en fait neuze oa un tamm torr-penn e oa peogwir paotr ar bateri n'eus ket gallet c'hoari. Mais c'est l'argent on se croyait pas d'honneur en terre un pro quoi evit un plijadur zo bet hag c'est la re bremañ c'hortoz ar redadeg. Petra emaout o vont d'ober? Ba, emaon o vont da redek daou gilometr dre Gaillac betek Leon. Ok. Evit ar redadeg.